Molweni, igama lam ndinguZikhona. Ndiyanamkela ke kumboniso wanamhlanje. Apha ezibalweni kukho igama elisetyenziswa kakhulu. Eli gama lithi ukucaphula, ngesiNgesi ke baye bathi to abstract. Eli gama lisetyenziswa kakhulu apha ezibalweni njengoba nditshilo. Ngoku ndiqonde makhe ndinicacisele namhlanje ukuba lithetha ukuthini, kuba kaloku xa lisetyenziswa okokoko ezibalweni kubalulekile uba xa kuthethwa ngalo nilazi ukuba lithetha kuthini na ukuze niqonde nani. Eli gama ke lithi ukucaphula lisetyenziswa ngeendlela ezahlukeneyo, nabantu abahlukeneyo bayisebenzisa ngendlela yabo. Noba ungajonga ezincwadini kuthethwa ngalo nje ngeendlela ezahlukeneyo. Kodwa ke mna ke ndizawukhe ndizame ukunicacisela ukuba lithetha ukuthini ukuze nani nazi ukuba lithini na. Eli gama lingasetyenziswa ngeendlela ezahlukeneyo njengoba senditshilo. Umzekelo, ungacaphula iingcinga okanye iingcinga zingazisicatshulwa. Kwaye eli gama singalisebenzisa njengegama lokwenza, umzekelo ukucaphula. Singalisebenzisa nangegama lento, umzekelo isicatshulwa sencwadi, into ethetha isishwankathelo saloo ncwadi. Kodwa into ozayiqaphela ngeli gama, noba lisetyenziswe njani, phi, ngayiphi na indlela, ikhona imbona enye ngalo. Xa ucaphula uthatha incasa yento uze uyisebenzise ukucacisa okanye ukubonakalisa enye into. Into ebalulekileyo ngokucaphula yincasa yenye into ukuze ukwazi ukucacisa enye into. Mandenze nje umzekelo olula. Umzekelo, mandithi ndinale ngcinga, ndinale nto ndifuna ukunicacisela yona. Kodwa le nto aniyazi nina, zange nayibona, zange nayiva, kodwa ndifuna ukunicacisela le nto. Indlela endinganicacisela ngayo le nto kukuba ndicaphule kwezi zinto nizaziyo ukuze ndicacise le nto ningayaziyo. Ngoku into ebalulekileyo kukuba ndijonge uba nina nazintoni, zintoni into eniziqhelileyo, enizibonayo, into enizaziyo. Ndize ke ngoku ndithathe apho kuzo incasa ukuze ndikwazi ukucacisa ukuba ezi ngcinga zam zithini na. Nizawutsho ke ngaloo ndlela nikwazi ukuyiqonda. Xa ke ucaphula, njengoba senditshilo, uthatha incasa yento. Ngoko ke kubakho into, kubekho nale ngcinga. Uze ke ngoku wena uthathe le ncasa yale nto. Incasa ke yinto ehlukileyo ngale nto, yinto ebangela uba sikwazi uyibona into uba le yinto ethile. Iba khona into esiyijongayo ukuze sibone lo ngumntu. Umntu siyamazi uba unempumlo, umntu uneenyawo ezimbini, umntu uneengalo ezimbini. Yindlela esibona ngayo umntu, yincasa yomntu leyo. Uba umntu akanazo ezo zinto, sibona uba ayingomntu opheleleyo lo mntu okanye sisilwanyana, kuba kaloku ezo zinto zenza incasa yomntu. So incasa yinto enjalo. Xa ke ngoku mandenze nje omnye umzekelo ukuze nicaciselwe niyivelene. Mandenze omnye umzekelo. Uba ndingathi khomba izinto ezinamacala amane, ungakhomba iinto ezininzi. Mhlawumbi ungakhomba idayisi, ungakhomba ibhokisi, ungakhomba indlu, ungakhomba, zinintsi izinto ongazikhomba ngoba kaloku zinintsi izinto ezinamacala amane. Apha ke ezibalweni kwigeometry kuye kusetyenziswe izikweri ukucacisa izibalo ezithile. Ngaloo ndlela bayacaphula ngoba kaloku sewuzazi izinto ezinamacala amane ezi besendizibalile ke, amadayisi, izindlu, ibhokisi. Uyazazi ezaa zinto and uyazazi uba indlu enamacala amane iba bulingana, noba ayilingani ncam kodwa uyayibona uba inamacala amane abulinganayo. Nedayisi uyayibona ngathi la macala wayo ayalingana. Ngoko ke xa becacisa kwigeometry, becacisa izibalo ngento oyaziyo, Uyakwazi ukuyiqonda kuba kaloku laa nto uyayazi. Uyayazi incasa yesikweri kuba uyazibona izinto ezimile olwaa hlobo ngemihla ngemihla. Uba ke ndingenza nje omnye umzekelo, ukhe wabona abantu abazobayo, aba bantu bazoba noba bazoba izindlu, noba bazoba abantu, noba bazoba izilwanyana, noba yintoni, abantu bazoba izinto ezininzi. Ukuqaphela uba abanye umntu uva azobe into oqonda uba ayi andiyazi le nto ezobe apha, kodwa engathi ke ndithi mhlawumbi ngumntu, into nayo ndixaka uba ngumntu otheni onamaphiko, nge ndithi ngumntu into nayo, eyi lo mntu lo kutheni enempumlo etsolo, uve uxakwe. Aba bantu bayacaphula kuba aba bantu, abantu abazobayo baneengcinga ezininzi apha entlokweni zabo. Mhlawumbi bona bazama uzoba umntu mhlawumbi oyingelosi, ngoko ke bafakele umntu amaphiko. Ngoku aba bantu bazama ukubonisa wena iingcinga zabo. Ngoko ke ukuze wena ubaqonde basebenzisa into oyaziyo. Wena uyamazi umntu, uyamazi umntu uba unjani, ngoko ke basebenzisa laa ncasa yomntu yezilwanyana ukuze bazame ukubonisa le ndlela bacinga ngayo, kuba abazobi banezinto abazibonayo, baneendlela abacinga ngazo, ngoku bafuna ukusibonisa ezo zinto. Ngoko ke bayenza loo nto ngokuzoba. Ngoko bona abacingi ezi zinto thina sizicingayo, kodwa basebenzisa izinto esizaziyo ukuze basibonise. Omnye umzekelo, mininzi imizekelo kuba kaloku iyenzeka le nto ngemihla ngemihla. Umzekelo, inja. Xa umntu ethetha ngenja, engqondweni yakho uyacinga inja inemilenze emine, inja inomsila, inja ineendlebe ezimayo and kwaye iyakhonkotha inja. Ezaa zinto zinto ezifika engqondweni yakho. Laa nto ke into eqale ifike engqondweni yakho xa ucinga ngento yincasa leyo. Ngoko incasa yenja kukuba inemilenze emine, inomsila, iyakhonkotha, yinto esiyicingayo leyo ngenja. Kodwa xa ubona ezinye izinja, ezinye izinja, izinja zohlukahlukene, izinja kukho ezinemibala ehlukeneyo, emnyama, emhlophe, ebomvu, enemigca, zohlukene izinja ezinkulu, ezincinci. Kodwa loo nto ayoncasa. Eyona ncasa esikwazi ubona ngayo uba into yinja kube nemilenze emine, iyakhonkotha, inomsila, yeyona ncasa. Incasa yiloo nto ke ngoku. Omnye umzekelo, siyasebenzisa ezi zinto ngemihla ngemihla, asizazi noba siyacaphula. Umzekelo, xa sibhala amanani, sibhala isihlanu. Xa sibhala isihlanu, isihlanu linani nje, limele izinto ezintlanu. Singazibhala nanjani na? Into nayo thina siyacaphula xa sizibhala ngendlela ethile, siyacaphula nje. Ngoko le nto yocaphula seyisengqondweni yethu, seyindlela esisebenza ngayo yonke imihla, kuba kaloku indlela esithetha ngayo siyacaphula phaa naphaya ukuze sizame ucacisela abantu. Ndiyathemba ukuba ndikuncedile ukuze uqonde ukuba kukuthini ukucaphula. Ukhumbule, kukuthatha incasa yento, uthatha eyona nto yenza laa nto uyibone uba yiyo, uyisebenzise ukucacisa ezinye izinto. Ndiyathemba ke ngokuba uyaqonda, kwaye uzawuthi xa kuthethwa ngokucaphula ezibalweni ukwazi ukuqonda ukuba kuthini na. Ngoko ke ndiyathemba ukuba uzokwazi ke ngoku ucinge neminye imizekelo, ucinge uqhubekeke, ucinge ukuba zeziphi ezinye izinto uzikhe uzisebenzise xa ucaphulayo.